Darganfod Aled Thomas, guitar. Conor Evans, drums. Ben Flint, canu. Guitar a canu yn y cefn. O, yn y cefn wyt ti, ie? Os dwi'n symud neu di aros gyda fi. Dych chi'n ei wneud tair can. Dych chi wedi chwarae mewn brwydr y brandio o ryw fath o blaen? Na, rioed o blaen, na. Hwn di chi'n cynta chi? Ie, brwydr y brandio. A fel un cynta, sydd da? O, iawn. Dim yn bad. Ti'n hapus efo'r perfformiad? Ie, dwi'n hapus. Pasio Gafal fy llaw Cawn Da ni gyd mewn bandiau gwahanol, so da ni wedi gyd i chwarae, mae roedd fi a Conor mewn band o blaen, wedyn mae hyn, di, y dau wedi chwarae hefyd, ond da ni byth wedi chwarae hefo'i gilydd fel pedwar awr. A hwn di'ch gig cynta chi fatha, efo'ch gilydd? Ie. Ben, mae'n rhaid i fi ddweud, anhygoel, oeddech chdi chwarae efo dy ffôn. Oeddech chdi fatha, oedd o'n edrych oedd bod chdi'n textio tra oeddech chdi'n canu, ond oeddech chdi'n edrych mor cool, really. Na, just darllen. Darllen y geiriau. Da chi'n mynd i ysgol David Hughes yn Porthaethwy, a mae un o'ch athrawon chi yn enwog, yndi? Bron iawn. Nes di chwerthu fatha, na, di ddim gweud, ddim really. Nearly. Bron iawn yna. Ed, chwarae Masters in France, ie? Ie. A wedyn nath chi wneud cover yma, ac oeddech chdi'n darllen, oeddech chdi'n gorfod darllen y geiriau yna. Ti'n meddwl bydd Ed yn proud bod chdi'n gorfod darllen, bod chdi heb dysgu nhw? Na, dim really. Dim really. Mae gymeryd i ffwrdd beth oedd gennym ni Wrth hedfan i ffwrdd i rywle dwi erioed. A pa bandiau eraill ych chi chwarae? Dych chi gyd yn chwarae mewn bandiau gwahanol? Dych? Wel, mae hein, mae Morgan a Connor wedi bod mewn band o blaen, ac dwi a Ben wedi bod yn fatha jamio, ond dyn ni wedi gwneud gigs, a dwi wedi bod mewn couple o bandiau o blaen, ond Ti eisiau enwi nhw? Dim, wel, da ni'm wedi bod yn neud dim byd serious, so dyn ni'm yn ofyn. Enwi dy fand di? New Suburbia. Check them out. Facebook slash New Suburbia. Ti eisiau hyrwyddo'r band yma sy'n ti on? Facebook slash Lantis Official. O Gres, dwi'n meddwl na hwnna di un o'r cyfweliadau gorau da ni'n wedi wneud efo'n gilydd. So, felly, diolch yn iawn. A bob lwc, gobeithio gwch chi hwyl yn y rowndiau derfynol os ydych chi'n mynd mor bell. Cheers. Nice one.